Уважаемый господин Мин Аун Хлайн, дамы и господа, друзья, мы очень рады принимать с официальным визитом нашего дорогого друга, президента Республики Союз Мьянма, господина Мин Аун Хлайна. Россию и Мьянму объединяют по-настоящему крепкие, проверенные временем узы дружбы, партнерства и взаимной поддержки. В нашем общем активе богатый опыт многопланового сотрудничества на принципах равноправия, обоюдной выгоды, уважения и учета интересов друг друга. В 50-е и 60-е годы многое было сделано нашей страной для становления мьянмского государства. Содействовала Россия и его экономическому и социальному развитию, повышению обороноспособности. Возведенные при участии советских специалистов масштабные объекты инфраструктуры, медицины и образования по-прежнему успешно функционируют, приносят осязаемую пользу мьянманцам. Главное в том, что российско-мьянманские отношения продолжают поступательно укрепляться, наполняются новым конкретным содержанием. Активно действует межправкомиссия. Осуществляется регулярный диалог по линии МИДов. Советов безопасности. Углубляются межпарламентские и межпартийные контакты. Прорабатывается и реализуется целый ряд крупных совместных проектов. Обо всем этом мы и говорили сегодня подробно. Обменялись мнениями и по актуальным региональным и международным темам. Принят, как вы видели, солидный пакет межведомственных и коммерческих документов. Приоритетное значение мы уделяем экономическим связям. Выстроены устойчивые каналы финансовых расчетов. 2/3 коммерческих операций производятся в российских рублях. Важной сферой взаимодействия двух стран является энергетика. На повестке дня совместное строительство на юге Мьянмы электростанции и нефтеперерабатывающего завода.
Российские компании также готовы подключиться к геологоразведке и добыче углеводородов, в том числе на шельфе. ပြည်ရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာတဘာဝဆယန္တရာရှာဖွေရေးမြန်မာနိုင်ငံမှာကန်လုံအပါအဝင်ရေနံဒန်းဝဲလေထူဖို့ဖို့စန္ဒရှိပါတယ် Имеются хорошие перспективы для организации экспорта в Мьянму сжиженного природного газа. မြန်မာနိုင်ငံကိုရုရှားရဲ့ LNG တင်ပို့ဖို့အလားအလာအများကြီးရှိပါတယ် И не только для внутреннего потребления, но и для транзитных поставок в соседние государства. ဒီ LNG ကပြည်တွင်းရေအသုံးပြုအပါအဝင်transit လို့တခြားနိုင်ငံကိုတင်ပို့လို့ရပါတယ် В прошлом году подписано межправсоглашение о возведении в Мьянме атомной электростанции российского дизайна. မနေ့ကမြန်မာနိုင်ငံမှာအလူမျိုးဓာတ်အပ်ပေစေယုံတိဆောက်ဖို့တဘုတ်တူနေချက်ကိုလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ပါတယ် Речь идет о действительно флагманском двустороннем проекте. အဲ့ဒီစီမံကိန်းကနိုင်ငံအဒီကစီမံကိန်းလည်းဖြစ်ပါတယ် Отмечу и ряд многообещающих совместных проектов в промышленности, транспорте и логистике. ပြည်ရင်စက်မှုလုပ်ငန်းတည်ယူပို့ဆောင်ရေးလုပ်ငန်းလည်းစီမံကိန်းအများကြီးအလားအလာရှိပါတယ် В Мьянме строится чугуноплавильный завод, предприятие по производству органических удобрений. ဥပမာဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာတမန်နီစေယုံမြေအိုးစာစေယုံလည်းတည်ဆောက်နေပါတယ် Обсуждаются и планы создания на южном побережье страны глубоководного морского порта для приема крупнотоннажных судов. မြန်မာနိုင်ငံအတောက်ပိုင်းအတံဘက်မှာရေနက်စိတ်ခံတည်ဆောက်မှုကိုစီမံကိန်းလည်းဆွေးနွေးပါတယ် Развивается партнерство и в высокотехнологичных отраслях. high-tech နဲ့ပဲလည်းပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုလည်းဆွေးနွေးပါတယ် Российский бизнес предлагает к внедрению в Мьянме свои уникальные передовые технологии в сфере цифровизации, кибербезопасности и хранения данных. မြန်မာနိုင်ငံမှာ digital နဲ့ပဲ cyber security အစရှိတဲ့ high-tech နဲ့ပဲမှာရုရှား company ကိုဆိုဖြူချက်အစီအစဉ်အများကြီးရှိပါတယ် Налаживается сотрудничество на основе подписанного в 2025 году межправительственного соглашения об исследовании и использовании космического пространства в мирных целях и пилотируемой космонавтики. အာကာသပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုကတော့ဒီနိုင်ငံ2025ခုနှစ်မှာအပြန်အလှန်ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ဒီနယ်ပယ်မှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုဆောင်ရွက်နေပါတယ် Традиционно насыщенный характер носит взаимодействие двух стран на гуманитарном направлении. လူသားချင်းနယ်ပယ်လည်းဒီနိုင်ငံအရေးကြီးတဲ့နယ်ပယ်ဖြစ်ပါတယ် Расширяются научные, академические, молодежные, туристические и спортивные обмены, чему напрямую способствует безвизовый режим между нашими государствами. ဒီနိုင်ငံဗီဇာကင်းတဲ့စနစ်နဲ့တေပန်ပညာလုံငယ်ခရီးတဲ့အာကစားသမားအများအပြန်လှန်သွားနေပါတယ် В скором времени открывается генеральное консульство Мьянмы во Владивостоке. В Алтайском крае, Калужской и Московской областях работают мьянмские культурно-религиозные центры. ဗလာဒီဗော့စတော့မြို့မှာရုရှားဆိုင်ရာမြန်မာအထွေထွေကောင်စီကိုကြိုးယုံမကြမီဖွင့်လှစ်ပါမယ်ပြီးတော့အော်တိုင်ကာလူဂါမော်စကိုပြည်နယ်မှာလည်းမြန်မာယဉ်ကျေးမှုဘာသာရေးစင်တာဖွင့်လှစ်ထားပါတယ် Господин президент сообщил мне в ходе нашей встречи с глазу на глаз о том, что достигнута договоренность принять решение о возведении в крупнейшем мьянмском городе Янгоне храма Русской Православной Церкви. မြန်မာအကြီးဆုံးတဲ့မြို့တစ်မြို့ရန်ကုန်မြို့မှာရုရှား Orthodox Church ဘုရားရှိခိုးကျောင်းအစီအစဉ်အတည်ပြုနေပါတယ်တဘောထားပါတယ် Безусловно, приветствуем растущий интерес граждан Мьянмы к изучению русского языка. မြန်မာနိုင်ငံမှာရုရှားဘာသာစကားကိုစေဝင်စားစရာမြင့်သွားနေပါတယ်အရန်စိတ်ချရပါတယ် В настоящее время его преподают в престижных Янгонском и Мандалайском университетах. ရုရှားဘာသာစကားကရန်ကုန်မန္တလေးတက္ကသိုလ်များပညာသင်ပေးခဲ့ပါတယ် Русский язык изучают и в Академии Вооруженных сил. ရုရှားစကားက
တမတော် Academy လည်းပညာသင်ပေးခဲ့ပါတယ် Рассматривается возможность присоединения мьянских школ и вузов к программе «Российский учитель за рубежом». မြန်မာနိုင်ငံမှာရုရှားစီယာပြပရုရှားစီယာ program ကိုပါဝင်ဖို့အစီအစဉ်လည်းရှိပါတယ် Сейчас в российских вузах обучаются около 400 мьянманских студентов. အခုရုရှားတက္ကသိုလ်မှာမြန်မာကျောင်းသူကျောင်းသားစုစုပေါင်းအယောက်400ဖြစ်ပါတယ် Всего же в нашей стране получили образование свыше 7 тысяч мьянманцев. စုစုပေါင်းကရုရှားတက္ကသိုလ်ကိုအောင်ပြီးတဲ့မြန်မာလူမျိုးကတော့အပေါင်း9000ဖြစ်ပါတယ် При обмене мнениями по внешнеполитической проблематике подтверждено, что позиции России и Мьянмы совпадают или весьма близки. ပြပကိစ္စရဲ့အတွက်ကတော့ရုရှားရဲ့မြန်မာရဲ့ထင်မြင်ချက်ကအရင်နိကပ်ပါတယ် Твердо отстаиваем принципы верховенства международного права, суверенитета и невмешательства во внутренние дела. ရုရှားမြန်မာကနိုင်ငံတကာဥပဒေကာကွယ်ရေးပြည်တွင်းရေးဆွေးနွေးမဟုတ်တဲ့အခြေခံကာကွယ်နေပါတယ် Наши страны наладили тесное военное и военно-техническое сотрудничество. ရုရှားမြန်မာစစ်ဘက်နီးပညာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုလည်းကောင်းကောင်းတိုးတက်နေပါတယ် Регулярно проводятся двухсторонние военно-морские учения у берегов Мьянмы. မြန်မာပြည်လက်ကမှာရုရှားမြန်မာစစ်ဘက်လေ့ကျင့်မှုကနဆောင်ရွက်နေပါတယ် Осуществляются и заходы кораблей военно-морского флота России в Мьянманский порт. ရုရှားတိုက်ရိုက်တမတော်တင်ပိုးမြန်မာစိတ်ကဝင်လာခဲ့ပါတယ် И в заключение хотел бы еще раз поблагодарить господина Мин Аун Хлайна, мьянманских коллег за плодотворную совместную работу. ဒီနေ့ရလာရှိတဲ့အလုပ်တဲ့အတွက်မင်းအောင်လှိုင်ကိုမြန်မာလူပုခံပွဲတွေကိုထပ်မံတည်ဆူတင်ပြတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် У президента Мьянмы предусмотрена большая программа пребывания в России. ဦးမင်းအောင်လှိုင်ကရုရှားနိုင်ငံမှာအစီအစဉ်အများများပါတယ် Помимо состоявшихся бесед с председателем правительства Российской Федерации, председателем Государственной Думы, запланирован еще целый ряд встреч в наших ведомствах. ရုရှားဝန်ကြီးချုပ်နဲ့ State Duma ဥက္ကဋ္ဌနဲ့တွေ့ဆုံအပြင်တခြားဌာနနဲ့တွေ့ဆုံမှုအများကြီးရှိသေးပါတယ် Кроме того, господин Мин Аун Хлайн посетит и Республику Тыва. ဒါအပြင်အဆွေတော်ဦးမင်းအောင်လှိုင်ကတူဝါပြည်နယ်ကိုလည်းခရီးနဲ့သွားဖို့စီစဉ်ရှိပါတယ် Как одного из центров российского буддизма. ဒီပါပြည်နယ်ကရုရှားရဲ့ဗုဒ္ဓဘာသာဗဟိုတကူဖြစ်ပါတယ် Уверен, что столь насыщенный визит пройдет, безусловно, успешно. အဲ့လိုမျိုးခရီးစဉ်ကအောင်မြင်စွာဆောင်ရွက်ဖို့မျှော်လင့်ပါတယ်ယုံကြည်ပါတယ် А достигнутые результаты, договоренности, подписанные документы будут способствовать дальнейшему развитию российско-мьянманского сотрудничества. ဒီနေ့လက်မှရေးထိုးတဲ့တပုတ်ထွန်းကျဲတွေကိုရုရှားမြန်မာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုအတွက်လောပကံပွဲတွေဆက်ဆံရေးအကူအညီအများကြီးပေးဖို့ကျွန်တော်မျှော်လင့်ပါတယ် Уважаемый господин президент, еще раз благодарю вас за ваш визит. လေးစားအပတော်လူချင်းမြကတည်ဆူးမြတ်တင်ပါတယ် ဆိုတော့ရချာဖာရှင်တမန်နိုင်ငံမစ္စတာသမရမစ္စတာဗလာမီယာဘူတင်နဲ့အထက်နှစ်ဖက်ကုသလဲဖွဲ့ဝင်များမီဒီယာဖွဲ့ဝင်များအောင်လို့မင်္ဂလာပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပါသည်ခင်ဗျာ Уважаемый Владимир Владимирович и все гости, которые присутствовали на сегодняшнем мероприятии, прежде всего я хочу приветствовать от души. ကျွန်တော်အနေနဲ့ရုရှားသမ္မတကြီးမစ္စတာဗလာမီယာပူတင်ရဲ့ဖိတ်ကြားချက်အရရုရှားနိုင်ငံကိုတရားဝင်ခီးစီပြင်ရရှိနေဖြစ်ပါတယ် Мой визит является официальный визит по приглашению президента Российской Федерации.
မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ရုရှားနိုင်ငံတို့ကတသမဆက်ဆံရေးထူထောင်တာ98နှစ်ပြည့်မြောက်ပြီးဖြစ်ပါတယ်ရုရှားနိုင်ငံကမြန်မာနိုင်ငံလွတ်လပ်ရရှိပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းအစောဆုံးတသမဆက်ဆံရေးထူထောင်ခဲ့တဲ့နိုင်ငံတွေကတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် Дипломатические отношения между наших двух стран установили уже 78 лет, когда наша страна получили независимость, и с этого момента первые страны, которые остановили дипломатические отношения, включая Россию. မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ရုရှားနိုင်ငံတို့ကမိတ်ဆွေစစ်တွေနိုင်ငံတွေဖြစ်ပြီးတော့မှပြန်လဲနားလည်မှုလေးစားမှုတွေနဲ့အခြေခံတည်ဆောက်ထားတဲ့ဆက်ဆံရေးကိုကောင်းမွန်စွာထိန်းသိမ်းထားနိုင်ခဲ့ပါတယ် Между наших двух стран отношения начали взаимоуважение, взаимопонимание и до сих пор храняется. လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်တရာစပြီးမြန်မာနဲ့ရုရှားဆက်ဆံရေးနဲ့ပူးပေါင်းဆက်ဆံမှုဟာအဓိကဆုံးနဲ့အမြင့်ဆုံးအဆင့်ကိုရောက်ရှိလာပြီလည်းဖြစ်ပါတယ် На протяжении всех этих годы отношения между наших двух стран улучшаются. နိုင်ငံခေါင်းဆောင်တွေကြားမှာမကြာခဏတွေ့ဆုံဆွေးနွေးမှုတွေဟာနိုင်ငံဆက်ဆံရေးမြင့်တင်ဖို့တွေလည်းအဓိကတွန်းအားတရားဖြစ်လာခဲ့ပါတယ် Встреча между двух лидеров стран дает импульс для развития между наших двух стран. သမ္မတကြီးပူတင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဆွေးနွေးမှုဟာနိုင်ငံဆက်ဆံရေးတိုးတက်နေတဲ့အရှိန်ဟုန်ကိုဆက်လက်ထိန်းသိမ်းမြင့်တင်သွားနိုင်ဖို့အတွက်ကြီးမားတဲ့အထောက်အကူဖြစ်စေခဲ့ပါတယ် На сегодняшней встрече между нами это дает большой импульс для того, чтобы развивать не только отношения, но и экономические сферы. ဒါပြင်နိုင်ငံကြားမှာဆွေးနွေးသဘောတူထားတဲ့ကိစ္စရပ်တွေသဘောတူညီချက်တွေပေါ်မှာအကောင့်ထဲပေါ်မှုအခြေအနေနဲ့ကဏ္ဍစုံပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေကိုပြန်လည်သုံးသပ်ပြီးရရှိတဲ့တိုးတက်မှုတွေကိုထပ်တင်သွားဖို့နဲ့ဆက်လက်တိုးမြင့်သွားဖို့တွေလည်းဆွေးနွေးသဘောတူညီနိုင်ငံကြပါတယ် В ходе нашего встречи мы получили договоренности для того, чтобы развить наши отношения и развивать все сторонние отношения между наших двух стран. ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကာကွယ်ရေးလုံခြုံရေးစိုက်ပျိုးရေးမွေးမြူရေးစက်မှုပညာရေးသိပ္ပံနဲ့နည်းပညာအာဂတနည်းပညာကျန်းမာရေးနဲ့ခီးသွွားကဏ္ဍအပါအဝင်နေပယ်ပေါင်းစုံမှာဆက်လက်ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်သွားနိုင်မယ့်အလားအလာတွေကိုလည်းကြည်ကြဲပြတ်ပြတ်ဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ကြပါတယ် Мы сегодня успешно обсудили сотрудничество в области обороны, в области туризма, в области безопасности, в области сельского хозяйства, в области здравоохранения и другие ряд в области. အခုဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာဥပဒေပြုတ်တော်တွေလည်းပေါ်လာပြီးဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့အစိုးရ200ကျမ်းမာတမကလွတ်တော်ခြေချင်းပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုမြင့်တင်ဖို့လည်းဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ကြပါတယ် В данный момент в нашей стране появился парламент, поэтому мы намерены расширить отношения не только между правительством, но и межпарламентские отношения. နိုင်ငံခြားမှာပြည်ဝင်ပေးဗီဇာကင်းလွတ်ခွင့်ပေးရေးဆိုင်တဲ့ဘော်ဒူစာချုပ်ဟာလည်းယခုနှစ်ဇန်နဝါရီလအတွင်းကစတင်အသက်ဝင်ခဲ့ပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ခီးသွွားကဏ္ဍမှာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုနဲ့နိုင်ငံပြည်သူတွေကြားကူးလက်ဆက်ဆံမှုပုံမှုမြင့်တင်တိုင်းမဲ့အလားအလာတွေကိုလည်းဆွေးနွေးနိုင်ခဲ့ကြပါတယ် Весь визовой режим уже действовал в январе. С этого момента у нас есть возможность улучшить туристический сектор и улучшить отношения между народами. အခုခီးစစ်တွေမှာလည်းသဘောတူစာချုပ်နားလည်မှုစာချုပ်နဲ့12ခုလက်မှတ်ရေးထိုးနိုင်ခဲ့ပါတယ်နောက်ထပ်လည်းကဏ္ဍပေါင်းစုံမှာနိုင်ငံပူးပေါင်းဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့စာချုပ်တွေချုပ်ဆိုနိုင်ဖို့တွေလည်းညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်လက်ရှိနေပါတယ် В ходе этого визита мы успешно подписали 13 контракты, и на перспективе мы будем продолжать и подписать контракты. မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ရုရှားနိုင်ငံကဒေသတွင်းနဲ့နိုင်ငံတကာမျက်နှာစာတွေမှာအပြန်အလှန်အစဉ်ရက်တီထောက်ခံပေးနေတဲ့နိုင်ငံတွေလည်းဖြစ်ပါတယ်မြန်မာကိကမ္ဘာရေးရာကိစ္စအရေးပေါ်မှာလည်းအမြင့်ချင်းဖလှယ်ဆွေးနွေးခဲ့ကြပြီးနောက်နာကမှာလည်းကျွန်တော်တို့နှစ်နိုင်ငံဟာနိုင်ငံတကာမျက်နှာစာမှာအဓိကစားပူးပေါင်းဆောင်ရွက်သွားဖို့လည်းဆွေးနွေးသဘောတူညီခဲ့ကြပါတယ် Россия и Мьянма взаимно поддерживают друг друга на международной арене и
на регионные ситуации. И на будущее мы намерены расширить это отношение и поддержим друг друга. သမ္မတကြီးနဲ့နှစ်ဖက်ကိုယ်စားလှယ်များမီဒီယာအဖွဲ့ဝင်များခင်ဗျာ Уважаемый господин президент и уважаемые коллеги, မြန်မာနိုင်ငံကပထဝီနိုင်ငံရေးရမဟာဗျူဟာကျတဲ့နေရာမှာတည်ရှိတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပြီးတော့မှအနည်းငယ်မှာလည်းကြီးမားတဲ့ဈေးကွက်ကြီးရှိတယ်လို့တဘာဝတရားစားပစ္စည်းတွေလည်းပေါ်ကျော်ပါတဲ့နိုင်ငံတစ်ခုလည်းဖြစ်ပါတယ် Мьянма находится геологические нахождения, стратегические геологические нахождения. Рядом нашей страны есть большой рынок. စပြုမီဧက33တန်းကျော်ရှိပြီးလူသားအင်အားတာမကကောင်းမွန်တဲ့တမမျှတတဲ့ရာသီဥတုလည်းရှိပါတယ်။ဒါပြင်ဘိုင်ပေါင်း1300ကျော်ရှည်လျားတဲ့ပင်လယ်ကမ်းရိုးတန်းတစ်ခုလည်းရှိပါတယ် И имеет большие ресурсы, и имеет прекрасную погоду, и имеет береговой линии больше, чем 1300 миль. ဒီလိုရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုအခွင့်အလမ်းကောင်းတွေရှိတဲ့မြန်မာနိုင်ငံမှာရုရှားနိုင်ငံရဲ့နေပယ်ကဏ္ဍစုံကစီးပွားလုပ်ငန်းရှင်တွေကိုလာရောက်ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုသမ္မတကြီးကတဆင့်ထပ်မံဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ် Поэтому мы хотим пригласить инвесторов из России, инвестировать в наши страны. Уважаемый господин президент, прошу пригласить от вас инвесторов в нашу страну. နောက်ဖက်ကမှလည်းမြန်မာနဲ့ရုရှားစီးပွားရေးပူးပေါင်းဆောင်မှုဖိုရမ်တစ်ခုလည်းကျင်းပသွားဖို့ရှိပါတယ် Завтра мы проводим бизнес-форум Мьянмы и России. သမ္မတကြီးနဲ့နှစ်ဖက်ကိုယ်စားလှယ်များနဲ့မီဒီယာအဖွဲ့ဝင်များခင်ဗျာ Уважаемый господин президент и уважаемые коллеги, ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံနဲ့တမိုင်းဆိုင်လက်ချစ်တီရင်းနှီးတဲ့ရုရှားနိုင်ငံတို့ကြားပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေကတဆင့်နိုင်ငံဆက်ဆံရေးပုံမှုတိုးမြင့်လာစေဖို့အတွက်ကျွန်တော်အနေနဲ့သမ္မတကြီးပူတင်အစိုးရရုရှားနိုင်ငံအစိုးရနဲ့ပြည်သူတွေနဲ့တူလက်တွဲဆောင်ရွက်တော့မှာဖြစ်တယ်လို့ထပ်လောင်းဆန္ဒပြုရင်ညွှန်ချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ် spicy ပါ в заключение я хотел выразить состояние Мьянмы, готовы расширить наши отношения и личное отношение с господином Владимиром Владимировичем. Спасибо вам большое.